Samo high school gi lady camp se le jabasi chahi ani ga khara o henjare ko sidaida awa ba nungai ba aduki matik thengnare habidi lan chela ba khoina karmaina nungai gani hara ko mai lakpa matam da khoisu pen da ba nungai ta ba kaya ama chu lei aina huji chakauri ba siju chai naw maya maila pai bi isung imana bi yawi thak thong ba chu yawi moina khoi gi damakta khambiraga kumgi oina lakpa ningon chakau baje kemda laiba khoibu nusibuduna chakau biri moisu paisa paiba nate lairaba masang hatani arambai unit 27 chu lairaba ichil naw hatani moisu prajana sengkai tungkai tor pijaraga lanchida bu mayok nabagena khallaga leijaba ichai naw hatani moisu ngamkhai leitana aina thagali akhoi ju asuke matik pungning nusi kana amata leitabra haibagi wakhallon de leirammaga chu ichili naw imaicha mayama khoigi damakta chu lepiri haibase sigi mata khallaga chu sana chawthok chaba chu pokchai chawthok chari ge mathak sida tangai phadana iyum haibase sidi hanjaningbagi aduki matik pendana leijari sarkana karam khongthang chapi no haibasu khangde kemda leibanina thangai chena harabada mapi mapa oiba kangbu jingjiga leibiri ba ichin langi jamakta mayong nari ba ichin naw mayam se siga punna punjan naraba matamda iheu achauba ma hanba ngambagi kepa adu leina ba pina biu pbu haiba se sarkar gi maikaida thamjani moina private house sariba jum macha macha saraga khoibu chuchampu more changba ngamoida punjhallaga thamnaba em laiba je thangai chengna harabada akhoi yumda changanu haiba se siga sabman haiba je ai si haini aduna yarige sarkana ju akhoi yumda ngamna changba ngamba naba hona biu haina wai se ai haijani aduga hojik se ai di thajaba sutam thamde haiba maramdi chuchampur haiba lebak sida cm masamak changba ngamgrabra si hangni ba I question ma masamak changba ngamdaba khoina akhoi di siruro haina thajan gadra sine ba in hangni question karmana khoina changba ngamdoino ba ngamgani haibagi ai asadi ude adu moina kanna phajana hona biragadi akhoi gi lamda hanjanba ngamna baje hona biu haibaje sidi ai haijani aduga arobena math leibra si mata si gi matang gi ningon chakau haibaji khoi bu moina mayamna nusibegi ningon chakau bibani duga aina khoina ju ibung pajing je nusijai adubu yumda hanjalaba matamdadi aigi ichajing mayum panba yauri ama matabu yauri aigi yumdu dadi mochu harau lakani wari bobuka adu natana sida chakau ba haibaji aigi ichainaw aina khomjalaga kau ngamba nate ko aduna kemda lairiba khoina aigi ichainaw de kamana aigi ichajing no kamana chakau ngam aduna yumda lairagadi chak chara amta oisu chaminabdo adu harau jabni adu mathang sahi ningon chakau base yau jingai mamang sida yumda hanjal hanbiu haibase sidi haijani